Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tu sunga i Lai Siangtho simte in ah Topa Jesu suah nading tawh kisai ahih manin Tonu Maria thu kilim at phadiak hi. A diakdiakin hih Lai Siangtho a at, lungdamna thu a atte sung panin Saint Luke in ah Tonu Maria thu pen nasiatakin ah at phadiak in ah Tonu Maria i hoihna phatnate Lai Siangtho sungah i zon ciangin hih mi siangtho Luka i a atnate sung panin ah tam kimu thei pen hi. Amah in tuni in ah Tonu Maria i kammalte mah hong gen kik in, zani in zong a sanggamnu Elizabeth kiang a hawhna le Tonu Maria in Kha Siangtho tawh a kidimna thu hong gen khin zo hi. Tuni ciangin ah bang mu hiam cih leh, ka kha in Topa phat hi ci hi. Amah in Kha Siangtho tawh kidim ahih manin Topa a phatna thu Tonu Maria mahmah in ah na gen hi. Kei hong honpa Pasian sungah ka lungsim a kipak hi ci. Amah in ah a honpa Pasian kiangah lungnuam hi. Tonu Maria i nuntakna en le hang haksatna, a tapa Topa Jesu adingin ah tampi tak a, Topa Jesu hangin haksatna tampi thuak hi mah taleh, amah in ah Pasian Kha Siangtho ngahin Pasian phat ahih manin a tawntungin lungnuam hi. Tua ahih manin ah ama silanu kiniamkhiatnate maipha tawh hong en zo hi ci. Tonu Maria in kiniamkhiat mahmah ahih manin ah Pasian maipha a muhna thu i thei hi. Tua ahih manin amah in bang ci ngam hiam cih leh, mi a khang a khangin mi khempeuh in ah thupha ngahnu hong ci ding hi na ci ngam hi. Topa Jesu a um mi, Topa Jesu a thei mite khempeuh in Tonu Maria kiniamkhiatna a theih loh phamawh a, thupha ngahnu a cih loh a phamawh ahihna thu Tonu Maria in ah teltakin gen hi. Tuni in ah eite zong ah en le hang, a diakdiakin ah ei Zomite sungah zong Pasian thupha a ngah tuamtuam mi tampi zong i om hi. Hauhna, minthanna, min le za a ngah tampi, Pasian in ah thupha a piak mi tampi zong i om hi. Ahi zongin ah tuate in ah khang bangzah sung minpha hiam, a tu khang a ta khang ah tua ci hiam cih en le hang tam, tua bangah thupha ngah tam lo ding hi. Ahi zongin ah Tonu Maria thupha ngahna pen a khangkhangin, tua ahih manin ah amah a um, ama i suan le khakte, Tonu Maria belte khempeuh, tua amah a tate a khang a khangin zong Tonu Maria thupha ngahna thei ding le Tonu Maria tungtawnin thupha ngah ding ahihna thu tuni teltakin ah hong gen hi. Tua ahih manin ah a thahatte Pasian in a tokhom tung pan hemkhia in a kiniamkhiat mite lamto hi ci-in ah tuni Lai Siangtho sung ah i thei hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah Topa Jesu i sanna, Topa Jesu i upna, Pasian thupha i sanna pen bang hang hi ding hiam cih leh, i kiniamkhiatna hang, i dikna hang, itna i neihna hang hi ding a, i thupha ngahnate pen bang hang hiam cih i et ciangin ah kiniamkhiatna tawh na i sepna hang ahih lam i phawk ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah thupha i ngah ciangin Pasian thupha ahih lam phawk loin, eite i pilna siamna, eite i hatna, eite i hauhna hang bek tawh a ngah i sak ciangin ah eite le Pasian phawk loin eite i siamna hang tawh thupha a ngah i kisak khak ciangin ah Pasian hehpihna i phawk nawn loh hun ciangin a thahat mite a tokhom tung pan hemkhia a cih mah bangin ah hepkhiatna kingah ding hi. Ahi zongin ah kiniamkhiatna tawh Pasian vangliatna a phawk tawntung Tonu Maria bangin ah kiniamkhiatna nei lehang, tua hi leh a tawntungin ah thupha ngah ding hi hang, a khangkhangin zong thupha ngah ding hi hang cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin eite in ah Pasian hehpihna bang hangin Pasian thupha ngah ka hiam cih phawkin, Tonu Maria in ah Pasian thupha ngah manin lungdamin Pasian a phat theih bangbangin, eite khat ciat khat ciat in zong Pasian thupha i ngahna manin lungdamin kiniamkhiatna tawh Pasian phat lehang, a tawntungin ah Topa Jesu in a kiniamkhiat mite lamsang hi a cih mah bangin, a tawntungin ah lapsangna ngah ding a, lungdamna, lungnopna tawh maitai takin ah i nuntaknate Pasian phatin, ka lungsim in kipak takin Topa ka phat hi ci-in ah Tonu Maria mah bangin ah lungsim takpi tawh lungnuam takin maitai takin a tawntungin ah haksatna, buaina, leitung lungkhamna tampi om mah taleh, tuate kawmkal panin ah a tawntungin lungnopna ngah ding a, Pasian kiangah lungnuam takin ah phat thei ding hi hang cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin a diakdiakin tu hun tu laitakin ah en lehang, hih Covid natna pen eite in mu thei lo in ah a ngah tampi zong kiom in, ahi zongin ah tuate kawmkal panin ah a ngahte khempeuh lungkia pah lo in ah, tua bang kilamdang hiam cih leh tua a natna a ngahte sung pan Pasian thu um mite in ah natna satna ngahte le lungnuam maitai takin ah Pasian tawh kiho den in ah lungkhamna om lo in ah tua bangin ah natna thuak siam a, Pasian thu um lote le lungkia pah in ah amah a hon ding a om nawn lo bangin kingaihsun pah in lungkia in ah tua tawh haksatna thuak semsem hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah eite hong ompih hong hehnem a kiniamkhiat mite a it a, a lamsang Topa Jesu Pa Pasian in ah eite thupha hong pia hi cih phawkin, tua thupha i ngah semsem nadingin thungetna tawh a tawntungin Pasian kiangah kizomin kiniamkhiatna tawh le itna tawh Topa Jesu zongin ah a mai hong suahna bawngbuk sungah eite zong va pai-in mipil thumte i a biak mah bangin a bia theite, tuucingte i a biak mah bangin a bia theite i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.